Salah saboh hal dan malapetaka nyang besar di Aceh, aneuk yatim teutiek-tiek boh. Meunyoe aneuk yatim nyoe gohlom tabina, aneuk yatim nyoe gohlom tarangkul seuluruh Aceh, khususan kepada pimpinan Aceh beserta perangkat dan jajaran-jajarannya, baik di kecamatan, di desa, kabupaten, bahkan provinsi. Meunyoe nyoe mantong tatiek-tiek boh, hana peue taharab. Meurumpok meuh i bumoe Aceh lagée nèk teukueh jameun. Maken takueh maken lhok. Nèk geutanyoe jameun nyan babah geucuma tok meurumpok meuh. Kaya nèk geutanyoe jameun, pakon? Nèk geutanyoe sosial that. Fakir miskin, fakir miskin, leubeh-leubeh aneuk yatim nyang geubantu. Dimna kaya teungku nèk geutanyoe, geukeubah bukti, yeh meuh nyang geulhat idéh bak tamèh Jakarta bak Monas. 20 kilo geulhat meuh.